Kamu lagi di mana? Abis beli makan ini. Tumben video call. Lagi butuh ya? Aku tutup ya. Canda deng, hehe. Ke apotek sebentar dong. Beliin aku antibiotik. Tenggorokan aku gatel dan batuk-batuk mulu nih. Oke, nanti video call lagi ya pas di apotek. Selamat siang, Bu. Perkenalkan, saya Erlangga, asisten apoteker yang akan berjaga hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Bu? Punten Pak, saya mau beli antibiotik untuk teman saya yang tenggorokannya sedang gatal dan batuk-batuk. Boleh tahu, Bu, batuknya itu batuk kering atau batuk berdahak ya, Bu? Waduh, belum saya tanyain. Bentar ya Pak, saya video call teman saya dulu. Ini ngobrol langsung aja Pak dengan teman saya. Ibu ini batuk kering atau batuk berdahak ya? Tidak Pak, tidak berdahak. Disertai demam atau tidak ya, Bu? Tidak Pak, saya biasa pakai antibiotik kok. Jadi kasih saya antibiotik saja. Punten, Bu, kalau antibiotik itu bukan untuk obat batuk. Tapi saya sembuh kok kalau minum antibiotik sewaktu batuk. Itu tidak baik, Bu, karena antibiotik itu untuk bakteri, sedangkan batuk itu bukan karena bakteri. Nah, mengkonsumsi antibiotik sembarangan bisa berakibat fatal untuk penyakit lainnya nanti. Oh gitu ya Pak. Ya udah deh, tolong kasih tahu saya obat apa yang sebaiknya saya minum. Sebelumnya, Ibu itu udah mengkonsumsi obat apa? Belum Pak, ini baru mulai gatel sama batuk-batuk aja, belum minum obat. Ibu ada riwayat penyakit nggak, Bu? Tidak ada Pak. Oke, Bu, kalau begitu sebentar ya, Bu, akan saya ambilkan dulu obatnya. Kalau begitu, temannya bisa mengkonsumsi obat ini ya, Bu. OBH batuk berdahak diminum 3 kali sehari, 3 sendok teh. Nah, efek sampingnya itu mengantuk dan menggangguan pencernaan ringan. Banyak minum air putih ya juga ya, Bu. Silakan ke kasir kami untuk pembayaran. Terima kasih, Bu. Jadinya beli obat OBH buat batuk berdahak ya Kak. Nah ini obatnya diminum 3 kali sehari 3 sendok teh setelah makan. Totalnya jadi 13.000 ya Kak. Terima kasih. Semoga temannya cepat sembuh ya. Permisi Pak, mau nanya. Ibu saya sudah 3 hari batuk tidak berdahak dan belum juga sembuh-sembuh. Padahal sudah minum obat dari warung. Boleh tahu, Bu, selain batuk tidak berdahak ada gejala apa lagi ya, Bu? Demam dan pilek juga kah, Bu? Saya sedikit demam, pilek, mata saya juga berair, dan kepala saya juga pusing. Oh, itu mah flu, Bu. Bukan hanya batuk. Maaf, apa Ibu punya riwayat penyakit ya, Bu? Ibu saya penderita diabetes Pak. Tunggu ya, Bu, tunggu. Gini, Bu, ada pasien penderita diabetes, umur sekitar 40 tahunan, memiliki gejala batuk, flu, dan demam. Nah, kira-kira obat yang tepat apa ya, Bu? Soalnya saya takut salah. Kalau begitu, kamu berikan saja obat untuk pasiennya itu paracetamol, CTM, sama Ambroxol. Untuk penggunaannya itu 3 kali sehari, 1 tablet aja ya sesudah makan. Oke, Bu, ternyata betul. Terima kasih, Bu Ika. Oke, sama-sama. Oh, diabetes ya, Bu. Ibu bisa minum obat paracetamol untuk demamnya, Ambroxol untuk batuknya, nah, dan CTM untuk alerginya, ya. Pemakaian sehari 3 kali, 1 sendok tablet sesudah makan. Nah, efek sampingnya itu mengantuk dan gangguan pencernaan ringan. Baik, terima kasih Pak. Sama-sama, Ibu. Untuk pembayarannya silakan di kasir sebelah sana ya, Bu. Ibu, ini obatnya ada 3, paracetamol, cetirizine, sama Ambroxolnya. Diminum semuanya 3 kali sehari setelah makan 1 tablet ya Bu. Semuanya jadi totalnya 21.000. Makasih Ibu, semoga cepat sembuh.